Kochani pielgrzymi jasnogórscy, trwamy w radości świąt Zmartwychwstania Pańskiego. To wydarzenie mówi nam o wielkiej miłości Boga do każdego z nas. Ojciec posłał swojego Syna, aby ten oddał życie, byśmy my dzięki Jego śmierci i zmartwychwstaniu mieli życie wieczne. Niech ta prawda na trwałe zagości w waszych sercach i niech będzie źródłem każdej nadziei i pokoju w waszym życiu. Ojciec Samuel Pacholski, przeor Jasnej Góry.